Selâm aleyküm! Bugün yanvarniñ 27-si, efirde Netice programması, studiyada sizler içün men, Nureni Seytumerova çalışam. Rusiye işğal etilgen Qırım ve Donbass parçasını qaytarmaq mecbur. Ukraina öz topraqlarınıñ bütünligini qorumaq içün Poloniya destegine işana bile. Bu aqta Ukraina prezidenti Vladimir Putinge onıñ Poloniya meslekdeşi Andjey Duda Osventsim şeerinde ortaq brifing vaqtında bildirdi. Anda devletler yolbaşçıları Auşvits-Birkenau kontslageri azat etmesiniñ 75-inci yıllığına bağışlanğan tedbirlerde iştirak etti. Ukrain prezidenti ise 1939 senesi yüz bergen facia tekrarlanmasın dep, zemaneviy dünya tek küçlerini birleştirip, rus tecavuzını toqtata bile, dep izaat berdi. Сьогодні усім демократичним державам слід об'єднати свої зусилля. Європа і світ не мають права сьогодні мовчати, як це було у 39-му році. Європа і світ не мають права на байдужість і бездіяльність. Тільки згуртованість світу зможе дати відсіч будь-якій, будь-якій агресії і вберегти людство від нових страждань. Rozmawialiśmy, proszę Państwa, na temat Я дуже радий, що ми могли порозмовляти на теми про ситуацію в Україні у відносинах з Росією. У питанні дуже зрозумілому про окупацію Донецької та Луганської областей та Криму. Я казав, що для нас, для Польщі, ситуація однозначна. Ми вимагаємо повної територіальної цілісності України, і Україна тут може завжди розраховувати на нашу позицію. e, prymatu. Yehudı milletiniñ deşetli faciası ve bütün dünya içün facialı bir ders. Böyleliknen Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskiy yigirmi asırnıñ eñ qorqunçlı cinayetlerden biri, Holokost aqqında ayttı. On eki yıl devamında 1933-ünden 1945-ince natsist olğan Almaniya 20 milliondan ziyade yehudı, çingene, ananeviy olmağan taraflı adamlar ve saqatlarnı yoq etti. Bunı yapmaq içün bütün dünya boyunca on biñden ziyade ölüm lagerleri quruldı. 1945-inci senede olardan biri, Osventsim şeerinde bulunğan Auşvits-Birkenau kontsentratsion lagerlerini sovet ordularına azat etildi. Ve bugün 75 yıldan soñra Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Golokost keçirilgen adamlar ögünden çıqış yapqanda iç bir vaqıt böyle facianı olmamağa söz berdi. Сьогодні всі ми сповнені почуття болю та суму за мільйони жертв Голокосту. Це жахлива трагедія єврейського народу і трагічний урок для всього людства. У Венеційському гетто на стіні з іменами жертв Голокосту є а, такий напис. Ми не маємо права їх забути, бо наші спогади це їхні єдині могильні плити. Пам'ятати і ніколи не допустити знову. Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyasında Rusiye eyyetleriniñ vekâletlerine itiraz bildirdiler. Ayrıca çünki eyyetler arasında sanktsiyalar qoyulğan deputatlar bar. Bunı Latviya ve Litvaniyadan deputatlar teşkil etip, Parlament Assambleyasınıñ 30 delegatı olarğa qol tuttı. Assambleyanıñ bu meseleni talil etmek içün eki kün bar, ondan soñ soñki qarar çıqarılmamaq kerek. Bundan ğayrı, ukrain tarafı Rusiye tarafından tayinlengen Parlament Assambleyasınıñ prezident muavini tenqit etti. Bu vazifege rusiyalı Pötr Tolstoy kirmek kerek edi. Adetince, prezident muavinleri avtomatik şeklide saylağanlar, olarğa rey bermeyler. Eñ çoq eyyet olğan Rusiyeniñ öz kvotası bar, demek, tayinlenüvi tek ayrı bir rey berüvinen toqtatmaq mümkün. Ukraina vekilleriniñ aytqanına köre, rus namzeti qabul etilmez, çünki Tolstoynıñ antisemit çıqışları bar. Bu arada Ukraina Donbassta öz qorçalayıcılarını ğayıp etmekte. Yaqınlarda 28-nci ayrı mehanik brigadasınıñ arbiysi Yevgeniy Şçurenko elâk olğan. Bugün o 42 yaşını tolduracaq edi. Elâk olğan askerniñ BMPsine qarşı Krasnogorivka rayonında yerleşken tank granatomötinden duşman ateş açqan. Bu Donetsk vilâyetinde edi. Duşman minasında Sumı vilâyeti Şostka şeerinden kelgen göñülli Anton Hobba elâk olğan. Umumen tünevin Rusiye askerleri 12 kere bizim pozitsiyalarımızğa qarşı ateş açqan. Olar Minsk añlaşmalarınen yasaq etilgen ağır artilleriyasını bütün cenk sıñırları boyunca qullanılğan. Eki ukrain arbisini elâk olğanı aqqında Ukraina prezidenti ayttı. Öz Feysbuk saifesinde Ukraina 12 qorçalıcısını ğayıp etkeni aqqında yazdı, demek, cenk devam etmekte. Сьогодні на Донбасі загинуло двоє наших хлопців. Один під час обстрілу, другий підірвався. Це означає, що війна триває і що ще з більшими зусиллями треба намагатися її завершити. Цього року вже 11 військових загинули у боях. Розділяю біль кожного, кого не оминула страшна втрата близької людини. Вічна пам'ять. Kiyev merkezinde büyük yanğın, sabadan Medeniyet nazirliginiñ binası tutaştı. Yanğın mağaz odasında başlap, qoyu tuman üçünci qatqa qadar köterildi. Nazirlikniñ hadimlerini tez tahliye ettiler. Fevqulâde vaziyetler boyunca Ukraina devlet hızmetinde dört qurtarılğan insan aqqında bildirdiler. Umumen alğanda, bir saat içinde onlarca qurtarıcı ateşni söndürdi. Zarar körgenler yoq, yanğın sebepleri daa belli degil. Kremlge yollama. Ervin qayda areketiniñ faalleri er aylıq aktsiyasını keçirdi. Bu sefer numayış Kiyev merkezinde keçti. Anda insanlar Rusiye işğali devamında ğayıp olğanlar ve rus apishanelerinde bulunğan siyasiy mabüsler aqqında kitaplar ve bukletlerni topladı. Bütün malümatnı qurtarğan Bağışlañız, qutularğa qoyıp, imzaladılar ve Moskvada Rusiye prezidentine yolladılar. Alıcı olaraq şahsen Vladimir Putinni qayd ettiler. Yollamanı o, eki aftadan ala bilecek. Böyle etip, narazıcılar Putinge işğal etilgen Qırımda onıñ cinayetleri aqqında hatırlatıp, repressiyalar ve tutuvlarnı toqtatmaq istedi. Krımsos cemaat teşkilâtınıñ malümatına köre, yarımadada işğal etilgen soñ 45 insan habersiz ğayıp olğan. On beş insannıñ taqdiri alâ daa belli degil. Olar arasında Bütündünya qırımtatar kongressiniñ azası Ervin Umerov. Onı 2016 senesi mayıs ayında Bağçasaraydaki onıñ evi yanında rus yol hızmeti urbasında adamlar tutıp, belli olmağan tarafqa alıp ketti. O vaqıttan berli Krımsos cemaat teşkilâtınıñ faalleri Er ay Rusiye elçiligi yanında toplaşıp, Ervin ve başqa habersiz ğayıp olğan qırımtatarlarnı tapmağa çağıralar. Я принесла таку невелику брошуру. Ну, по-перше, тому що ми знаємо, що наші звіти Російська Федерація читати не буде. А в цій брошурі є обличчя і очі людей, які знаходяться зараз за ґратами, як в Криму, так в Росії, так і на окупованому Донбасі. Саме президент Російської Федерації, врешті, є відповідальним за те, що відбувається на території Криму. Варто відзначити, що це абсолютно не є ініціативою представників окупаційної влади, чиєюсь вендеттою або результатом чийогось окремого злого умислу. Це саме іде конкретно від Кремля. Kiyevde koronavirus olğan bir hasta qayd etilgen, lâkin Kiyev şeer laborator merkezinde bildirgine köre, bu virusnıñ çeşiti Çinde tarqatılğan soyundan farqlana. Merkeziniñ hadimleri bu virusnıñ çeşiti Ukrainada çoqtan belli olğan dep insanlarnı tınçlandıra. O, orta ya da ağır derecede nefes yollarınıñ hastalıqlarını ketire. Aynı vaqıt Çinde yañı virusnen hasta olğanlarınıñ sayısı üç biñge yaqın, 81 insan elâk oldı. Virus peydan olğan Uhan şeerinde endi karantin kirsetilgen. Запобігання та боротьба з епідемією нині критично важливі. Потрібно мобілізувати усі громади, зокрема сіл, аби вони спостерігали та відстежували кожну людину, аби усі отримали профілактику захворювання. За допомогою стабільного групового контролю в громадах можна ефективно зупинити розповсюдження вірусу. Türkiyede zelzele neticesinde qurbanlarnıñ sayısı 40 biñ insanğa yetti. Facia ülkeniñ şarqında Elâzig şeerinde yüz berdi. Hastahanege 1600 insandan ziyade oğradı. Olarnıñ çoqusı endi hastahaneden çıqarılğan. Bu ve dünyanıñ başqa vaqiaları aqqında nevbetteki levhamızda. Türkiyede zelzele neticesinde yıqılğan bina astından eki yaşındaki qıznen onıñ anasını çıqardılar. Olar sağ qaldı. Birinciden balanı qurtarıp, anasını çıqarmaq içün daa dört saatnı masraf ettiler. Balanıñ ağır yaraları yoq. Altı ve sekiz magnituda olğan zelzele yanvarnıñ yigirmi dörtünde aqşam vaqtında yüz berdi. Tahminen yüz ev yıqılğan, daa biñden ziyade büyük zarar kördi. Zelzele on kilometr terenliginde başlap, yaqında yerleşken Malatya şeerine de zarar ketirdi. Yerastı sarsıntıları memleketniñ çeşit regionlarında, bundan ğayrı İsrailde, İraqta ve Suriyede duyula edi. Türkiyede, umumen alğanda, dört ve daa yüksek magnituda olğan 228 tekrarlanğan sarsıntı keçti. Brazilde küçlü suv taşqınları neticesinde qurbanlarnıñ sayısı arta. Anda endi aman-aman 50 insan elâk oldı, üç biñge yaqın insan habersiz ğayıp oldı, onlarca biñ adam tahliye etilgen. Umumen alğanda, qazadan ülkeniñ cenübiy-şarqı çekişe. Elâk olğanlarnıñ çoqusı Minas Jerays ştatında buluna, anda bir kün içinde yağanaqlarnıñ rekord derecesi qayd etilgen. Aynı zamanda, sinoptiklerniñ tahminlerine köre, regionda yañı sağanaqlar beklenile. Afganistanda uçaq tüşti. Kütleviy haber vastalarında bildirgenlerine köre, uçaqta 83 insan bulunmaq kerek edi. Bu nasıl bir uçaq olğanı aqqında resmiy malümat daa yoq. Anda asker ya da asker olmağan insanlar bulunğanı da belli degil. Yerli kütleviy haber vastaları bu Amerika Birleşken Devletleri Arbiy ava quvetleriniñ uçağı ola bile dep yaza. Yerli akimiyet bu uçaq tış uçaq şirketine ait ola bilgeni aqqında malümatnı red etmey. Uçaq Afganistannıñ Gazni şeerinde tüşti. Bu territoriya Taliban degen radikal areketine boysunğanı içün qıdırıcı operatsiya mürekkepleşken. İranda daa bir uçaq qazası. Anda yolcu avialayner qonuv vaqtında yolğa çıqtı. Layner İrannıñ Caspian Airlines uçaq şirketine ait. O, Tegeran paytahtından sabadan yol alıp, Masşahr ava limanında qonuv vaqtında uçaq qonuv yolağı tışına çıqtı. Anda ise yüz ellige yaqın insan buluna edi. İç bir kimse zarar körmedi. Ava limanı temsilcisi bildirgenine köre, pilot keregi kibi aydap olamadı. Veronika İvaşçenko, Zaman, ATR. Qırımtatar boksçu Artur Ziyadinov kene ğalebe qazandı. Kanadanıñ Monreal şeerinde o, on yılğa üyken argentinalı Sezar Reynosonı nokaut etti. Qırımlı bütün uruş devamında üstün ola edi, beşinci raunda ise Reynoso tizlerine tüşip, uruşnı devam etip olamadı. Bu yarı ağır çekide Ziyanedinovnıñ on ekinci uruşı edi. Olarnıñ episinde o ğalebe qazandı. Doquzıncı uruşta raqiplerni nokaut etti. 48 133 grivna, tamam o qadar para yardımı şimdi ATR telekanalınıñ esabında. İnsanlar bank vastasınen de para keçireler, tek bugün telekanal destegine 50 yevro Natalya Boriseviç yolladı. Lâqayt olmağan adamlarğa yardımıñız içün teşekkür bildiremiz. Bu daqada Netice programması soñuna yetti. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim. ATR ile oluñız.